Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Lakaz fami Ramsahai dan Tranquebar finn efondre akoz bann lapli toransiel yer. Ena lezot fami osi dan sa rezion la ki finn afekte. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pe donn so soutien a sa bann lafami la. Delo finn akimile akoz gro lapli, finn ena osi bann dega materyel. Loperasion netwayaz par bann lotorite finn koumanse azordi dan rezion afekte. Konba kont trafik ladrog dan Losean Indien Oksidantal, Moris pe organiz sa semenn la premie konferans ministeryel lor sa fleo la. Obzektif, kree enn observatwar rezional lor ladrog. Nouvel deor, santer franse Kendji Girac finn bizin ospitalize apre ki li finn blese par bal. Orizinn de sa insidan la res ankor flou. Lapolis finn ouver enn lanket. Ek football, Manchester United finn bat Coventry City yer dan demi-final FA Cup. Li pou zwe kont Manchester City dan final. Gro lapli toransiel ki finn tonbe yer finn koz inondasion atraver lil. Sa bann gro lapli la finn koz efondreman d'enn lakaz ki trouv dan Tranquebar. Li apartenir a lafami Ramsahai. Sis dimoun ti pe res dan sa lakaz la. Zot tou sin e sof, zot finn reloze kot enn pros ki abit a proksimite. Kan ti pe krake mem, bann zanfan inn trouve, dir, "Sorti, sorti, sorti." Nou sorti, la mo al kot mo ti zanfan, la mo al laba, mo panse ki mo ena kiksoz, mo bizin al tire, mo medsin, mo malad, mo ena diabet. Lerla nou vini, kan nou dibout la, nou retrouve vit pe kraze, grang, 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 lao, nou, ena kikenn dir nou pa rantre, me selman lakaz inn ferse devan mwa, inn glise, inn ale, inn al dan pon. Dan laveni Swami Sivananda, dan Tranquebar, gramatin, bann abitan finn kapav fer enn meyer lide sa bann dega la. Lakaz zot vwazin, bann Ramsahai, finn efondre komansman lasware yer, alor ki ti ena enn avi lapli toransiel. Lor plas gramatin, fami Ramsahai pe gagn difikilte pou realiz lanpler bann dega. Bann fondasion zot lakaz finn sede zis an inpe segonn. Sa lakaz la ti ena enn red-shose ek enn etaz, ek ti ena osi enn lizinn familial ki fer dal pouri. Kan lapli la inn koumans tom for, kan delo pe koumans monte, nou trouve danze la li la, lerla nou koumans kit plas vit, nou al kot bann vwazin, e laba si nou pa ti sef ditou, nou sorti depi laba, nou al kot mo garson. Sis personn, ena enn mezon de enn letaz, ena ground floor, e ground floor inn fini, inn efondre net, nou res ke seki ou pe trouve la, lao, ek tou nou bann zafer personel, tou zafer ladan, bann zafer de valer, nou bann zafer tou. Le top floor ki nou pe trouve, leba inn ale konpletman e nou perdi tou nou bann zafer. Nou ena nou travay osi ki nou fer isi, nou travay, biznes de dal pouri. E la nou dan le flou, nou pa kone ki nou pe fer apre, tousa. E zot tou zot a la mezon kot mwa an se moman. E, anfin, Dieu merci, zot tou sin e sof, pa de blese. E se zis sa ki, koumadir, nou gard nou moral ot ki mo lafami avek mwa, sin e sof. Bann kamarad, bann pros ek konesans finn vinn amenn zot rekonfor a bann manm lafami Ramsahai. Vwazinn madam Ramsahai? Wi. Wi, koste, so la. Li res koumsa, mo res koumsa, koste koste nou reste. Antretan, lapolis finn met anplas enn kordon pou sekiriz bann lie. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn asir so soutien bann fami ki finn afekte dan Tranquebar swit a bann gro lapli toransiel. Sef gouvernman finn zwenn azordi tanto bann fami Ramsahai, Dindoyal ek Kanai. Zot lakaz finn andomaze ouswa frazilize. Relozman de bann fami res priorite de bann lotorite. Pandan 1 er tan, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn al ekout bann fami ki zot lakaz finn andomaze oubien frazilize par bann gro lapli dimans dan Tranquebar. Sa bann fami la finn konfie a sef di gouvernman zot preokipasion imedia. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn asir zot de so soutien dan sa bann moman difisil la. Priorite pou ler, se lasekirite ek relozman de sa bann fami la. lezot mezir pe anvizaze. Premie Minis inn teni a zwenn le trwa fami ki zot demer inn sibir bann domaz, enn ladan tre serye. E li finn ekout lafami, lafami finn gagn lokazion exprim zot par rapor a zot bann diferan doleans ki zot ena. E le Premie Minis e noumem, nou pran tre bonn not. E biensir, nou pou fer tou seki bizin fer, tou seki nou kapav pou soutenir sa bann fami la e ki nou asire e ki nou kapav retourn zot dan enn lavi normal e le pli vit posib. An atandan, nou, pou zot prop sekirite, bann fami la pou bizin bouze depi dan sa bann lakaz la aktielman. E nou pou fer provizion pou pey enn lwaye pou zot, letan ki bizin, ziska rekonstriksion ou reparasion de zot lakaz. Bann fami dir ki se enn rankont kordial ek zot konfian ki bann otorite pou trouv bann solision o pli vit. Nou gagn lasans pou zwenn le Premie Minis pou li kapav konpran inpe nou bann problem ki nou ena. E swit a sa, li osi inn pran not. Li donn nou lasirans ki li pou get nou ka bien o serye e zot donn nou tou bann soutien ki bizin e pou compensate nou an tan e lie. Tre bien pase, nou PM inn donn nou soutien. Enn tipe pli boner, Minis Bobby Hurreeram, PPS Sandra Mayotte ek bann responsab RDA ek Land Drainage Authority finn fer enn konsta sir plas. Enn lanket finn ouver pou konn bann sirkonstans sa linsidan la. Bann sime finn osi inonde ek par mezir prekosion, bann lotorite finn depi yer mem ferm plizier larout pou asir enn retour a la normal. Bann lotorite finn mobilize lor terin depi yer aswar ek azordi bann travo netwayaz finn kontigne. Kouma dan Port Louis, bann abitan de la kapital finn osi mobilize pou evakie delo ek osi anlev bann debri. Anou fer lepwin dan sa reportaz la kot enn lekip MBC ti prezan dan Port Louis. Sa bann zimaz la demontre intansite bann gro lapli ki finn tonbe yer dan Port Louis. Ruisseau du Pouce finn inonde, delo finn monte kouma isi dan Tranquebar, kot zordi gramatin bann abitan finn mobilize pou evakie delo depi bann batiman. E sa pon la, se premie pon petet ki Ruisseau du Pouce ki ena. E oter ki li ete, li preske 5 met, me delo inn monte, savedir inn depas pon, inn monte, e inn rant dan bann lil osi. Zordi la, enn ti lekip pe travay, nou pe fer le netwayaz. Bann debri ki nou pe trouve la, se plis bann debri, ena ros e bann tron darb ki'nn desann, me osi ti ena bann tol, bann fey ki bann dimoun inn zete. Touzour dan Tranquebar, kot bann inondasion answit finn les plas a enn senn de dezolasion, boukou debri ki interpel tou dimoun. Sa bann salte la sorti lao desann. E sa mem ki koz ki desann, li al Labourdonnais, deryer Majestic, la li inonde, li ale la. Ena boukou salte, tou sa salte la desann al dan Port Louis. Dan Port Louis touzour, lapolis, ponpie ek minisipalite finn mobilize pou ki kapav reservi bann larout ki ti ferme. Nou ena sertenn ri kom lari La Poudrière, Maire Barthélemy, La Chaussée, et cetera, kot nou trouve ena boukou akimilasion de labou. E le ponpie, le polisie, zot ti apie dev pandan tout lanwit e se matin tou, bann lekip finn ranforsi e nou pe kontigne fer flushing e netway le rout. Sa bann gro lapli la finn osi koz bann problem konsernan robo kouma isi lor Lagare di Nord. Nou'nn mobiliz tou nou bann resours atraver lil pou get tou bann zonksion kritik dan Moris. Parmi sela, parski isi se larter prinsipal de Port Louis, laktivite ekonomik de pei travers par la. Se pou sa ki nou'nn mobiliz nou resours pli vit posib pou retablir le robo. Enn fort mobilizasion, swit a lakel lavi finn repran so kour normal dan Port Louis ek dan so bann fobour. Komiser lapolis finn fer enn pwin de pres azordi tanto. Li finn afirme ki tou bann dispozision finn fini pran pou asir sekirite lapopilasion. NEOC pe deza fer enn swivi de lasitiasion. Anou ekout deklarasion komiser lapolis Anil Kumar Dip. Tou nou bann deplwaman ki nou'nn fer, nou bizin dir, lakonsiderasion prinsipal, sete sirtou sekirite bann dimoun, lapopilasion, e gete ki pena pert de vi imenn. Nou finn kontigne swiv lasitiasion de pre pandan tout lazourne yer. Bizin dir osi ki avek larapidite ki nou finn trouv bann debordman vini, nou finn resi zer lasitiasion gras a bann plan ki nou ti deza fini met lor terin. Nou konsiderasion prinsipal, sete sirtou lasekirite de tout lapopilasion. Se lakoz sa finn pran ladesizion pena lekol, dir bann dimoun res dan lakaz, travay depi lakaz e pa sorti. Kifer? Enn, ti ena lobskirite partou. Deziem, sa kantite debri ki ti lor semin, labou, li ti glisan. Ti ena bann plas kot zarb inn tonbe, difil elektrik inn kase, ena risk elektrokision. Alor tou sa sete bann hazards. Alor nou pa finn pran bann risk pou les dimoun landime matin boner al avantire. Kolaborasion de lapopilasion, se tre inportan. E sirtou kan nou donn bann kominike, nou donn bann konsey, bizin swiv sa bann konsey la. NEOC li ankor o nivo 3, nou pe kontigne monitor lasitiasion. Ti ena bann dimoun ki lakaz finn inonde, nou finn ena plis de 700 personn ki yer swar finn bizin tir zot, amenn zot dan bann evacuee centres. Sa bann gro lapli la toransiel finn koze par bann efe konbine d'enn antisiklonn ek d'enn kouran der ki ti so ek instab. Sanzman klimatik, se osi enn prinsipal koz de bann gro lapli ki finn arive yer. Se seki Prithviraj Boonyadee, direkter par interim stasion meteo Vacoas, finn explike. Avek enn pluviometri 300 milimet a sertin landrwa kouma Albion, bann presipitasion soudenn dan plizier landrwa de lil, pei inn sibir bann efe extrem de bann fenomenn meteorolozik. Depi de lasemenn, ti ena enn antisiklonn o sid de Mascareignes, e sa antisiklonn la ti pe donn nou bann letan ase vante. E gradielman, kan sa antisiklonn la inn dekale, inn al ver le sid-es, nou divan inn koumans bese, e nou ti pe gagn enn kouran der relativman imid e so di sekter nor, nor-es. Mwayenn kous e an ot altitid, ti ena lezot bann fenomenn meteorolozik ki ti pe travers nou, e sa inn vinn an faz. Alor, li inn aksantie linstabilite kot nou. Seki inn arive yer, yer apremidi, se bann niaz ki ti pe vini depi dan sekter sid-wes, li inn vinn lor Moris e li inn donn bann gro lapli. Mwa avril, ki enn mwa de tranzision ant lete ek liver, inn konn bann epizod de bes de tanperatir ek bann fenomenn ki kategorize kouma extrem. Parski zame pa finn arive sa. Se lapremier fwa dan listwar kot Albion inn anrezistre enn lapli de 323 milimet dan 15 er-tan. E sa li enn de bann extrem ki nou anrezistre. Bon, definitivman, avek sanzman klima, nou kapav atann bann sitiasion koumsa. Sa ve pa dir ki liver inn fini rantre, kouma ou pe trouve, nou ti ena omwin de epizod antisiklonn. Komansman avril, nou gagn bann tanperatir bien ba, e la, nou gagn lapli, seki zame inn anrezistre. Setadir, li pe montre ou ki, parey kouma lezot pei o mond, nou pe trouv bann extrem de tanperatir, egalman de pluviometri, seki li pa ekarte ke sa nou kapav obzerv li. Dubai, kot nou tou dimoun nou vwayaze laba, ou trouve sa zame inn arive, e se lapremier fwa ki zot gagn sa kantite lapli la dan 24 er. Donk, li pa ekarte, a ninport ki plas nou kapav gagn bann fenomenn extrem. Bann peryod de for saler ou bann bes tanperatir soudenn ek bann lapli toransiel, se bann konsekans direk sanzman klimatik. Selon program des Nations Unies pour le développement, Moris fer parti bann peti zeta insiler an devlopman ki direkteman touse par bann konsekans sanzman klimatik. 15 sant evakiasion ti fini ouver a piblik yer dan plizier landrwa dan kapital ek dan lwes. 817 dimoun ki finn afekte par bann akimilation delo finn bizin al dan 10 de sa bann sant la. Dan enn deklarasion a la MBC azordi, minis Sekirite Sosial, Fazila Jeewa Daureeawoo, finn dir ki gouvernman pe vinn an ed a sa bann fami la, zot pou gagn alokasion swa flood allowance sa semenn la. Mo propoz ou ekout intervansion minis Fazila Jeewa Daureeawoo. Amenn tou led ki nou kapav a bann dimoun ki pas par sa bann moman difisil la. Seki pas lanwit dan sant gagn enn allowance de 250 roupi par personn. Nou osi pey enn flood allowance a bann viktim. Donk, mo fini koz avek lameri de Port-Louis. Nou pe fer laranzman parski se enn lexersis pou mwa tre inportan. Vinn an ed a sa bann dimoun la le pli vit posib. Donk, nou pe panse nou pou fer peyman merkredi e zedi. Donk, nou pou kominik a lapres. Mo bizin souligne osi ki le Premie Minis, momem ek bann lezot institision, donk nou swiv de tre pre e nou aport bann led ki kapav. Anou koz aster la lor lalit kont trafik ladrog. Moris pe akeyir sa semenn la premie konferans ministeriel lor trafik ladrog ek abi de bann sibstans dan Losean Indien Oksidantal. Se enn rezion ki konfronte a enn ogmantasion trafik ladrog. Sa evennman la pe organize par biro Premie Minis ansam avek minis de Zafer Etranzer ek osi Komision Losean Indien. Konferans la pe reini anviron 200 delege lokal ek internasional. Obzektif, ranfors stratezi sirveyans ansam fas a trafik ladrog dan sa rezion la. Enn lokazion pou fasilit osi dialog ek partaz de bann ransegnman, me lobzektif final, se kreasion d'enn observatwar rezional lor ladrog. Bann detay dan sa reportaz la. Bann rapor parmi depi Lofis de Nasion Zini kont ladrog ek krim indike ki Losean Indien Oksidantal se enn plak tournant dan trafik ladrog. Lontan ti apel sa Southern Route ek li ti servi prinsipalman kouma enn zone de tranzit. Zordi, lwes Losean Indien finn vinn alafwa enn marse ek enn pwin tranzit pou ladrog ek lezot sibstans ilisit. Sa bann pei la pa pe servi selman kouma enn tranzit, sa bann pei la pe vinn enn destinater di marse de drog zot osi. Se pou sela ki li ena tou so linportans, pa selman par rapor o trafik, me osi par rapor a lakonsomasion. Enn letan nou ti pe kone ki net eroin ki ti pe travers par isi pou li al dan Lerop ou sa bann lezot destinasion, me aster nou kone osi bien ki nou trouve ena kokainn ki pas par la, ki sorti Sid Amerik, ki di isi al ver bann marse eropeen oubien Lerop de Les. Anfet, bann trafikan, o fil de zane, trouv tou kalite semin, tou kalite larout, se pa res strikteman avek enn sertenn rout predetermine, me larout la, li res enn larout tre inportan dan larezion. Avek larive bann ladrog sintetik, sa finn konplik lasirveyans. Enn pei tousel pa kapav konbat ladrog, ki dapre rapor mondial 2023 lor ladrog, pibliye par Nasion Zini, pe kontigne devlope. Lemond de ladrog, se enn lemond tre dinamik ki res kontinielman, li evolie parski bann trafikan pe trouv tou mwayin pou amenn bann sibstans, pou amenn bann prodwi, pou sey atir bann konsomater ladan. Se pou sela ki Moris, mo krwar nou realize depi enpe letan ki lakolaborasion, lakooperasion, se pa selman o nivo nasional. A Moris, nou ena enn larz forum kot nou asir lakolaborasion de tou bann dimoun atraver le Council, le komite ki sieze par le Premie Minis limem, me mem o nivo di National Drug Secretariat, ena plizier komite kot nou rezwenn avek tou dimoun pou ki zot tou nou kone dan ki direksion nou pe marse. Bizin donk enn repons an komin. Se akoz sa ki ena enn premie konferans ministeriel 24 ek 25 avril pou enn dialog rezional, vwar internasional. Inplikasion bann gouvernman, li inportan pou konkretiz bann desizion ki finn pran. Nou lintansion, se enn Regional Drug Control Observatory. La, parski partaz linformasion, li krisial dan sa konba la. Partaz linformasion lor trafik, partaz linformasion lor tou sort kalite aktivite ilegal ki pe pase lor lamer, mouvman de bato, mouvman de plizier aktivite ilegal e osi harm reduction. Par exanp, si Moris nou ena enn linformasion lor enn bato ki ena enn kargo ilegal e ki pe diriz li ver enn lot pei ami, nou bizin kapav partaz sa linformasion la avek sa pei ami la, an tout konfidansialite, e bizin kapav operasionelman kolabore pou al aret sa bato la. Pe atann preske 200 partisipan parmi enn dizenn minis ki finn deza sinifie zot prezans pou enn forum ki pou reini egalman bann instans partener kouma Komision Losean Indien, Linion Eropeenn ek Lamerik. Leo aprezan, santer franse Kendji Girac finn bizin ospitalize azordi gramatin boner, li finn gagn enn kout bal, so leta de sante stab. Lapolis finn ouver enn lanket pou kone kouma santer 27 an la finn retrouv li blese par bal. Selon bann premie indikasion, Kendji Girac finn dir bann anketer ki sa insidan la ti enn aksidan domestik swit a enn move manipilasion ki li finn fer avek fizi la. Dan demi-final FA Cup, Manchester United finn eliminn Coventry City dan enn match ki ti difisil ek finn al lor seans a penalti. Manchester United pou zwe kont Manchester City dan final FA Cup le 25 me prosin. De lot kote, dan 34em zourne Premier League, ti ena kat match ki finn zwe yer aswar. Liverpool finn zwe kont Fulham, skor 3-1. Liverpool, li an deziem pozision lor klasman avek mem kantite pwin ki Arsenal. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan. Aprezan, enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann lapli lokalize an debi de sware dan lwes, lesid ek lor plato santral. Par laswit, lesiel pou degaze, pou ena soley demin matin. Me demin tanto, pou ena bann lapli lokalize dan lwes, lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek ant 23 ek 25 degre dan bann rezion kotier. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan pou soufle depi les a 15 kilomet par er. Demin, lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met. Mare ot demin, li pou midi 54. Mare bas pou demin touzour, li pou a 6 er 57. Soley pou leve demin matin a 6 er 23. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Aswiv nou zournal televize 7 er 30 lor MBCN. Bonn sware lor bann chaîne MBC.